Ndiyanibulisa nonke bantwana bakaThixo abathandekayo kulo nyaka mtsha. Ndithi kuni nonke Happy New Year. Lo ngunyaka wethu wento okokubana senze izinto zikaThixo, siphumelele ecebeni kaThixo. Ndithi ke ukuzichaza mna ndingubani. NdinguMaduna uGubevu, Nokhala uMsuthu, uThotholo, uNkabindi, umalobola ngezikadana, abanye belobola ngezinempondo. Iqala apho ke iproblem xa ndizichazayo. Xa ndizichaza ngolu hlobo, le nto ndizichaza ngayo ihamba ifikelele ekuthinini ndizixele into yokubana ndingolobola ngezikadana. Ezikadana zizintoni? Ziinkomo ezizikadana, ziinkomo ezingenampondo. Loo nto ithetha into yobana efemelini yam sabelwe iinkomo ezingenampondo, sizibiza ngazo. Lo moya wenkomo uye ungene kuthi ngaphakathi, uphile phakathi kuthi, nguwo esi-identifya ngawo, sizi-identifya njengabantu abaziinkomo. Singabantu beenkomo. Zinebala ke, kuyacaciswa ngokwendlu yasekhaya into okokubana yinkomo elithokazi elimnyama. Loo nkomo yayingenampondo, yahlatyelwa thina into okokubana sibe nolwimi olwenjani, olubutshelelezi, ulwimi apho kuwona sikwazi uxoka singakwazi ubanjwa. Yayibona le nto xa ndiyicacisa kuwe, yi-worship ke le, i-worship kabani? I-worship kaSathane. Ngenxa yento yobana ndichaza abantu apha, sisivumelwano sikabani esi? SikaSathane nabantu bendlu yam. Ngabantu ababa nesivumelwano, ngabantu uSathane kwifemeli yam awabafumana, wathi babafumane wenza isivumelwano nabo, banikele ifemeli yonke inzalo yabo, bayinikelela ekunquleni uSathane. Loo nto xa uza kuzichaza funeka uzichaze ngokwesivumelwano sendlu yakowenu, isivumelwano esithethayo uba uSathane waba nesivumelwano nendlu yakowenu kanjani. Ngabo abantu endibachazile, ubavile xa ndibachaza, and nento abaziyisebenzisa, nento kwathiwa bazawuzibiza ngayo yinkomo. So ke loo nkomo yiyo eyingxaki efemelini yam yakwaMaduna. Ke ngoko le nto uSathane wayenzela into okokubana imvelaphi yethu xa sizichaza, sizichaze ngokwendalo, sizichaze ngokwesilwanyana, sazi uba imvelaphi yethu isukela phi, isukela ebantwini abathile nasesilwanyaneni esithile. Uyenzile kuzo zonke iifemeli zomhlaba, ikakhulukazi apha eAfrika. Ndithetha kakhulukazi ngendawo esikuyo iSouth Africa. Umntu nomntu okanye ifemeli nefemeli nesilwane e-identifya ngaso, ezitshoyo into yokubana bangoobani, banezilwane. Ndithuswe kakhulu apha elizweni leSouth Africa kwicala laseLimpopo, eMapetini kahle kahle. Kukhona abantu okuthiwa dikwena, abakwena, into ezinjalo, yabona, ootawu, zinto ezinjalo. Sizicacisa ngantoni? Sizicacisa ngokwezilwanyana esanikwa zona uba sizibize ngazo, then umoya weso silwanyana nguwo esi-identifya ngawo. Ndiyakuxela ke mntakaThixo, into ecima ubuthixo phakathi kwethu, into ecima into esidibanisa noThixo, ngamanye amagama iyasichaza into yobana sinaso isivumelwano thina noThixo. Ke ngoko ke andikwazi kwefemeli yam, andikwazi ukumkhonza uThixo ngoba efemelini yam asikho isivumelwano noThixo, kodwa isivumelwano esikhona sesabantu kunye nabani? NoSathane. Le nto ke uzuyiqonde kakuhle, ilizwi likaThixo lithini into yokokubana umntu xa esisangoma, lo mntu osisangoma, uThixo uthi makabulawe umntu onemoya wedlozi, umntu onomoya wabafileyo, umntu okwazi ukuthetha nabantu abafileyo, makabulawe kuze igazi lakhe libe phezu kwakhe. Kahle kahle xa kusithiwa igazi lakhe libe phezu kwakhe, uthetha into yobana umntu obulele lo mntu akazubuzwa ngegazi lalo mntu, ngenxa yoba lo mntu lo unomoya wesholovu. Ngamanye amagama, umntu onomoya wedlozi okanye unomoya wethongo, umntu onomoya wabantu abafileyo, abantu abaphantsi, ngumntu apho khona kuphila le mimoya, kuphili yena. Xa ubulala lo mzimba, ubulala indlu yale mimoya, ukuze le mimoya ingabi nandlu yakuba ihlale kulo mzimba yenze imisebenzi ebonwa ngabantu, ngoba imimoya ayinamzimba. Kodwa umntu xa ethe wazinikela kule mimoya, imimoya ingena emzimbeni wakhe, isebenzisa umzimba wakhe. Le nto ke xa isangoma sizawungena,
kufuneke sihlatshelwe ibhokhwe, sisele igazi lebhokhwe, loo nto exhelwayo kuleso sangoma leso kufuneke sisele igazi laloo nto lisatshisa liphuma kuyo isaphila, ukuze lo moya wale bhokhwe okanye lo moya wale nkomo ungene kuso isangoma. Wawungena lo moya uzawungena ke ngokutsho kube lula for uSathane, kube lula for amadimoni ukuba angene phakathi kwalo mntu, nemoya kaSathane yonke azawuyisebenzisa izawusebenza kunye naye ikwazi ukungena ngaphakathi kwalo mntu. Yiloo nto ke ngoku nawe xa usukuwa ndingumfuneko nje ndisiya exhweleni ndisiyobhulisa okanye ndiye enyangeni okanye ndiyaphi emntwini wesintu, emntwini onomoya wesintu, noba ngumprofeti wesintu osebenzisa amakhandlela, osebenzisa iityiwa nantoni neempepho, wonke nje umprofeti waloo nto, xa ndisiya kuyo funeke ndizichaze uba ndingubani. Xa ndizichaza uba ndingubani ndichaza isivumelwano, into efunekayo sisivumelwano uba ndinasiphi na isivumelwano. Xa ndifika ndichaza isivumelwano sam uba ndingubani, uyakwazi ukuthathela kuloo nto umuntu aye ngeso sivumelwano kulezo dimoni, kuloo mimoya, kuloo moya, kuloo nyoka, ikwazi ke ngoku ukupick up lesi sivumelwano, then ikwazi ukuba ngoku indincede through lesi sivumelwano esefamily yam, enzele uba ngoku sithi ke ngoku le mimoya mayisebenza isebenze phezu kwegunya, ngoba esi sivumelwano siligunya sento yobana bangangena empilweni yam, bachaze ngempilo yam, ba-influence impilo yam. Kahle kahle xa ndiguqa kona esangomeni ndikhulule nezihlangu, ndiyaworshipha, ndiyoworshipha laa nto isetyenziswa sesangoma, laa moya osetyenziswa sesangoma ndiyoworshipha wona. Xa ndifika ndiguqa ndinikela yonke impilo yam, yonke into endini, ipast nefuture yam ndiyinikela kuyo uba ngoku laa nto njengoba ndiguqa kuyo izawuba nguThixo wam. Bekufanele uba ndiguqa kuThixo ophilayo, kodwa ndiyenzi loo nto, ndiyocela uncedo kwezi zinto ezingazange zandidala, kule mimoya engazange yandidala, kule mimoya engenacebo ngempilo yam. So xa ndisenza kanjalo ndiphambene ke noThixo. Ndifuna ukukucacisela ke mntakaThixo uba sonke eAfrika, sonke eSouth Africa sinento yokuworshipha uSathane, sinesivumelwano sokuworshipha uSathane. Yindlela esimthandaza ngayo uSathane, ngoba kaloku uSathane lithi ilizwi uzenza uThixo, uzenza ingelosi yobunjani yokukhanya, apho khona ezitransform. uSathane uyazitransforma azenze ingelosi, uyazitransforma azenze uThixo, uyazitransforma azenze inyoka. Inyoka yinto acaciswa ngayo ngalo lonke ixesha, and that means i-true identity yakhe ubunyoka. So ke mntakaThixo, ngoku into efuneka ndikucacisele yona, mna ngoku andive ngoku ndingulaa mfuneko ngenxa yento yobana ndimvumile uYesu Kristu, njengoko esitsho kwincwadi kaMateyu uchapter 10 uverse 32 no-33, into yokubana ondivumayo phambi kwabantu nam ndiyakumvuma phambi kwabawo, ondiphikayo phambi kwabawo nam ndiyakumphika, ondiphika phambi kwabantu nam ndiyakumphika phambi kwabawo. So uyayibona ke ngoku le nto yobana ndiyenzile loo nto, ndimvumile uYesu Kristu, ndihambelane nencwadi yamaRoma uchapter 10 uverse 8 kuyotsho kuverse bani, uverse 10, apho litsho khona ilizwi into yokubana izwi lensindiso likufuphi nam, likufuphi nentliziyo yam, kukutsho kwam ngomlomo into yokubana uYesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ngokutsho kanjalo kuba kukusindiswa kum xa ndimvume uYesu Kristu. Loo nto ke ndithi xa sendimvumile uYesu Kristu indenze ndibe sisidalwa esitsha. Njani? Ngokwencwadi yesibini kwabaseKorinte uchapter ngu-5 verse 17, apho khona ithi ke ngoku kokuKristu usisidalwa esitsha, izinto zakhe ezindala zidlulile, bonani ke izinto zonke zakhe zisuke zabantsha. Zonke izinto zam ngoku zintsha. Xa ndibizwayo ngoku ndibizwa ngento yobana ndingumshumayeli weendaba ezilungileyo, ndishumela izwi likaThixo, ndingumfundisi weendaba ezilungileyo, ilizwi likaThixo, ngokuba ilizwi likaThixo lifumaneka kwincwadi, haleluya, kaJohane uchapter 1 uverse uyiqalela ku1, ithetha ngolizwi, ulizwi owayenguThixo, ekuThixo kungabikho ngonto ikhoyo ngaphandle kwakhe, ngoba konke kwavela kuye. Ndinobomi ngayo elo lizwi, ndishumayela elo lizwi elalikuThixo, linguThixo, eleze ebantwini laba ngumntu. Ndishumayela uYesu Kristu ke ngoku ongumntu. Xa ndithetha ngoThixo wam, ndizichaza uThixo wam, ndithetha ngoThixo kaAbraham, uThixo kaIsaac, uThixo kaYakobi, onguThixo kaIsrayeli. Lo Thixo xa ndizicacisa ngaye, ndicacisa ngoThixo onguThixo onesivumelwano noAbraham, noIsaac, noIsrayeli.
ononyana ongubani ka-Abraham onguYesu Kristu. Ndizicacisa apho ndingena kweso sivumelwano ngoba siso isivumelwano uThixo abe naso nabantu, waze wathi ke kwesi sivumelwano kwizizukulwana ngezizukulwana uzawaziwa ngaso. Zonke iintlanga zomhlaba kuze kube sesiphelweni somhlaba ziza kumazi ngesi sivumelwano. Wonke umuntu ofuna uku-identifya njengoThixo funeke aze uku-identifya noThixo, funeke aze kwesi sivumelwano, azibize ngesi sivumelwano, avume unyana kaYesu kaThixo okuphela kwakhe amzela uYesu Kristu ukuze abe ngumntwana kaThixo. Lithi ke ilizwi bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Abamkela bani? Abamkela uYesu Kristu. Ke ngoko ndamkele uYesu Kristu, ndingumntwana kaYesu Kristu ngokomoya wakhe uYesu Kristu, ngoba bonke abathi apha ngoku bangonyana bakaThixo. Ndingunyana kaThixo. Le nto nawe ufuneka ungene kwesi sivumelwano, ufuneka uyazi into yesivumelwano uba isebenza kanjani. Isivumelwano sika-Abraham, Isaac no-Israyeli yindlela yokukhonza uThixo, kodwa esemvelo nesemvelaphi yakho ayisiso esikaThixo, sesikaSathane, sesokukhonza uSathane, sesokukhonza amadlozi, sesokukhonza abafileyo. Siso isivumelwano osebenza ngazo lonke ixesha uzichaza. UThixo wayethetha no-Abraham, u-Abraham igama lakhe lalingu-Abram. uThixo wathi uzawuba ngu-Abraham, elithetha into okokubana uzawuthi apho ezichaza khona athi yena ungubani? Unguyise, haleluya, wezizwe, abantu abaninzi. Indlela yokuzichaza yiyo exelayo ngoThixo wakho, because xa ezichaza ngolu hlobo uzichaza ngesivumelwano abe naso noThixo uba uzawumenza isizwe esikhulu. Enzalweni ka-Abraham umhlaba wonke uzawusikeleleka. Uzawusikelelwa yinzala kabani? Ka-Abraham. Uzawusikelelwa ngabani? NgoYesu Kristu. Loo nto sibiza uYesu Kristu. uYesu Kristu uyimbewu kabani? Uyimbewu ka-Abraham. Ngoko sisivumelwano esinaso. uYesu Kristu uyisivumelwano phakathi kwethu thina bantu kunye noThixo. Ngayo uYesu Kristu sinesivumelwano noJehova usemazulwini, kuba kaloku uYesu Kristu lo ungumpristi, ungummeli wethu, nguye ongena kwindawo engcwele ngegazi lakhe lesivumelwano. Isivumelwano funeke sibe negazi. That is why ekhaya kuthiwa singoomaduna omalobola ngezikadana. Ziinkomo esisebenza ngazo ezi zikadana zesesivumelwano. Xa sixhela igazi lezi nkomo isivumelwano funeke sibe nantoni? Sibe negazi. So ke igazi sisebenza ngalo kwisivumelwano sikaThixo leli kaYesu Kristu lilo elinamandla phezu kwazo zonke iibhokhwe neegusha ebezenza isivumelwano, ebekusetyenziswa igazi lazo ukuba kube isivumelwano. Ngenxa yento yoba kukhona igazi likaYesu Kristu, leli igazi elinamandla, leli igazi elisindisayo, leli igazi elikhuselayo, leli igazi elihlambulula abantu ezonweni. Uyadinga into yokubana kulo nyaka ka-2025 ube nesivumelwano noThixo, ukwazi ukukhonza uThixo ngokwesivumelwano, umnqule uThixo ngokwesivumelwano, ukuze izinto zakho zikuhambele kakuhle, ukuze wehlukane nezolo lakho, ukuze ungasabanjwa zizono zabazali bakho. Ngenxa yento yoba lithi ilizwi bonke abantu bonile, bonke abantu bawile kumsa kaThixo. Ngako ke xa bewile kumsa kaThixo badinga ntoni? Badinga umsindisi ozawubakhupha kweso sivumelwano sobumnyama abanaso nabani? Nenyoka, uSathane. Ngako ke mntasekhaya, zinikele kuYesu Kristu, mvume uyinkosi nomsindisi wokuphila kwakho, ukuze nawe ube ngumntu ofana nam, ube ngumntu osindisiweyo. Uyakuthanda uThixo, uyakuthanda uYesu Kristu. Ndithi makube kuhle kulo nyaka, izinto zakho zikuhambela kakuhle, uzazi uba ungubani kuThixo, ngoba fanele uzazi uba ungubani kuThixo. Phinda udlale le video ukuze undive kakuhle. Akusikelele uThixo.